Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 11 de Hidden Agenda. Todavía no está listo, basados en el libro. En cambio, Hiranai caminó para sentarse en el sofá detrás de la delgada figura, y cuando Cynthia alcanzó una bolsa de plástico, no muy lejos, la piel pálida apareció una vez más para dejarlo atónito. Tonto, me estoy volviendo loco. ¿Qué debo hacer? ¿Hablas a menudo con mi mamá? El hombre alto intentó olvidar la lujuria en su corazón hablando de su madre. No muy seguido, pero tu mamá llamó mientras yo estaba en casa, así que le pregunté. Eh, ¿Estás molesto porque hablo con tu madre sin que lo sepas? ¿Por qué estaría enojado? Puedes llamar a mi madre cuando quieras. Cuidado pueden sospechar. Seguramente lo hacen. Ya debieron haberlo adivinado. Un par de hermosos ojos se abrieron de par en par. ¿En serio te regañaron? sintax se dio vuelta y preguntó preocupado, a pesar de que les había contado a sus padres sobre Giranay. Todavía no había hablado con ambos. No les había dicho que se estaban conociendo entre sí. Deberían tomarse su tiempo para que sus familias puedan acostumbrarse. ¿Qué pasa? Que tú y yo salgamos no les hará daño a nadie. Al escuchar esto, la persona que inicialmente se sorprendió dio un suspiro de alivio. Los labios brillantes sonrieron aliviados y él también quiso sonreír, si no fuera por el hecho de que bajó la cabeza para mirar el rostro blanco del hombre, sentado más abajo que él, y su mirada se posó en el cuello abierto de su camisa. Es tan blanco. Y ese pez rosa. Giranae tragó y rápidamente sintió que se le secaba la garganta si sí, si sí pudiera chupar la cosa rosada de esos pechos blancos con su boca si sí, si sí los tocas con los dedos si sí, los toco joder yo controlate la figura alta de repente se puso de pie dejando a Sintag estupefacto ante lo que girana hizo de repente voy al baño después de ordenar todo vamos a comer después de eso girana rápidamente se dio la vuelta y fue directo al baño sin mirar a la persona detrás de él. Fue un día donde la vida transcurrió en problemas. Después del incidente donde Giranae pudo ver el hermoso cuello y pecho blanco, rápidamente llevó a Sintag a comer afuera. Cuando dos personas están afuera en medio de una multitud, no creará una atmósfera muy atractiva, pero al final la otra persona dormirá en la misma habitación que él. ¿Cómo dormirá? Geranai decidió acostarse boca arriba y no durmió en toda la noche debido al estrés, temiendo quedarse dormido e inconscientemente darse la vuelta y hacer algo, como tocarlo y abrazarlo. Si lo hace, todo se derrumbaría. No es que no quiera, pero la verdad sigue siendo la verdad. ¿Estás, listo? ¿Qué pasa si, si llega a él y lo aleja? Entonces simplemente estoy muerto. Al día siguiente, temprano en la mañana, llevo a Sintag al departamento. Afortunadamente esa persona tiene clase hoy por la mañana y tiene clases por la tarde, así que nos reunimos recién al mediodía. Pero después de la escuela volvería de todos modos a su departamento. Por enésima vez, Geranai dejó escapar un suspiro. ¿Ya están acostados juntos en la misma cama? Pero no pueden llegar hasta el final. Tonto Jock, supe de inmediato que definitivamente te estabas escondiendo aquí. Se escuchó una voz, lo que provocó que el joven frustrado apartara la mirada del campo de fútbol de la facultad con decepción. Levantó ligeramente las cejas porque no creía que la persona que caminaba hacia él fuera Pruxa. ¿No estás en la misma clase que Zo? So? preguntó cuando el recién llegado vino y se sentó a la vieja mesa de piedra. Estoy en mi cuarto año. Necesito descansar ahora, no solo estudiar. ¿Tu amigo también es estudiante de cuarto año? Girana hizo reír a Pruxa suavemente.